Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. 800 котыр катэз тӥян учыръёс пусъемын быдэ вуымтэос пӧлын ортчем арын. Котькуд витетӥез учыр кудӟем йырын быдэстэмын. Та лыдпусъёсты шараязы МВД-ын ортчем коллегиын. Озьы ик катэз тӥян учыръёс трос сюресъёс вылын. Ар ӵоже кудӟем водительёсын 158 ДТП пусъемын. Соослы луыса 51 адями улонысь кошкиз. Соин полициын таӵе учыръёсъя катэз чурытатыны куро. Водитель кыкетӥзэ кудӟем йырын сюрес ке, солэсь правозэ весяклы талано. Та ӵектон понна дурбасьто депутатъёс но. Катэз тӥян учыръёс ӧжытгес мед кылёзы шуыса, уже кутоно соосты алон амалъёсты, пусъе Александр Первухин. Министр кутскем арез участковойёслэн аренызы ялӥз. Соос шаерамы уг тырмо. Кылсярысь, Ижкарысь Первомай ёросын улӥсь 17 сюрс адямилы кык гинэ участковой юнматэмын. Быдэс шаерын уг тырмы 38 мурт. Та службае тужгес но устоосэ ӧнерчиосты кутоно, пусйиз министр. Котькудӥз мед валалоз ужезлэсь кулэлыксэ. Татын ик шараямын вал мукетыз юан но. Ас мылкыд каремзыя пыӵал тӥрлыксэс кат радлыкез чакласьёс доры вуттэм понна бадӟыматыса коньдон сётоно. Таӵе ӵектонэн потыны малпа МВД. Та пумысен татын нимысьтыз пуктэт дасяло. Кунпуш ужъёсъя министрлэн Александр Первухинлэн верамезъя, пыӵал тӥрлыкез ас мылкыд каремъя полицейскойёс доры ваемлы дунъёс 90-тӥ аръёсысен ӧз вошъяськы на. Тужгес бадӟымез сётоно коньдон — 5 сюрс манет. Нош со пыӵал тӥрлыкез ик вузаса унолы тросгес уксё поттыны луэ. Ӵапак таин герӟало берло дыре ас мылкыд каремзыя боеприпасъёсты но пыӵалъёсты полицие вайисьёслэсь ӧжыт луэмзэс. Пуктэт потэм бере шаерысь улӥсьёслэсь кат радлыкез чакласьёс доры пыӵал тӥрлык тросэн вуэ вал, ортчем арын 27 мурт гинэ вазиськиз. Одӥг толэзь кылиз элькунамы улӥсьёслы муниципал квартираосты ас вылазы гожтон понна. 1-тӥ южтолэзьысен приватизациез дун тырыса гинэ ортчытыны луоз. Вераны кулэ, 2009-тӥ арысен кутскыса, 2014-тӥ арозь элькунамы 90 сюрс пала приватизация ужкагазъёс гожтэмын вал. Ӧнерчиос пусъё, ужез берлолы кельтыны уг яра. Али адямиос ӧжыт на, тулыспаллэн пумаз ини жилсервисын черодъёс кык поллы будозы. Приватизация лэсьтон понна ужкагазъёсты кутоно. Кулэ луозы кадастровый паспорт но поквартирный карточка. Туннэ нуналлы Ижкарын 7 процентэз приватизация пыр ортчымтэ юртъёс кылемын на. Адямиослы капчигес мед луоз шуыса, жилсервисын ужан нуналэз кузьгес каризы. Со сяна, табере ужкагазъёсты кӧснуналэ но куто. Алнаш ёрос администрацилэн кивалтӥсез луиз Алексей Семёнов. Депутатъёс Семёновлэсь кандидатуразэ огкылысь юнматӥзы. Алексей Викторович та дырозь администрацилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез, коньдон ужпумъёсъя управленилэн кивалтӥсез луыса ужаз. Ужоскетъёссэ быдэсъяны туннэ нуналысен кутскоз. Тупанкыл кык арлы гожтэмын. Фермер ужез азинтозы быдэс кунын. Со сярысь ивортӥз Россия кивалтэтлэн тӧроез. Юрттэт сётозы, соин ӵош фермеръёс азе вылӥ куронъёс но пуктозы. Кизнер ёросын 10 фермер возёсъёс ужало. Одӥгез соос пӧлысь Вуж Аргабаш гуртысь Александр Семёновлэн эштосэз. Кыӵе юрттэт вите фермер но кыӵе ужпумъёс пуктэ кивалтэт соос азе, тодӥз Вероника Ваулина. Цитрус пуктэмын, чтоб чылкыт мед луоз. Через фильтрацию кошке цитрус. Закрытый охладительный тан. Александр Семёнов сизьым ар фермер луыса ужа. Туннэ нуналлы трос уж быдэстэмын ини. Йӧл кыско аппаратъёсын, со гумытӥ кошке. Сис пыр потыса, нимаз цистернае люкаське. Нош азьло йӧл возиське вал флягаосын, вань ужез быдэстоно луиз киын. Туннэ Вуж Аргабаш гуртысь фермерлэн 300 пала скалъёсыз. Толалтэ но одӥг йырлэсь 18 литр йӧл кыско. Инты уг тырмы, стадо растёт. Милям в прошлом году 200 с чем-то вал, табере 300 с чем-то ини милям стадо. Весь тросгес но тросгес инты куэ. Отдельный телятник куэ. Ошакъёс отдельно держать. Та здание азьло запарник вал татын, куро запаривать каро вал. Табере та гидэс тупатозы, татын кунянъёсты возёзы. Со сяна, Александр Семёнов выль ферма пуктон борды но басьтӥськиз. Вужезлы 50 арлэсь трос. Таяз арын ини 200 йырлы ферма лэсьтыны кутскозы. Та уксёез йӧлэн только на зарплату и на ГСМ, и на запчасти, шуом, для развития, а вань уксёез вот, ну, кылем ини. Вот через кредиты да мар да вырӥськод ини. Кыӵе мар уксё вань, вкладываю ужлы. Мон даже не могу лишний раз позволить поднять зарплату уже ӝутын. Тани на 20% обещал вон, с января месяца ӝутыны зарплатазэс. Ну, ӝутом вон. Фермер ужез азинтозы, оскытӥзы элькун кивалтӥсьёс. Уго та ӧр выль уж интыос кылдытэ. Вераны кулэ, кылем арын элькунысьтымы гуртъёсын ваньбур 60 миллиард манет тыр поттэмын вал. 2013-тӥ арен ӵошатыса, со 11 процентлы тросгес. Азьланяз но фермеръёс азе вылӥ куронъёс пуктэмын. Элькунамы ар куспын 1 миллион тонна йӧл кыскыны чакламын. Всё-таки наш упор и уклон не на создание огромных агрохолдингов. Наши ориентиры несколько иные. Это фермы по 200-400 голов, и они должны быть размещены территориально практически в каждом, ну, скажем, сельском населённом пункте. Поддержка вань, конечно, но бадӟымгес поддержка кулэ вал со сётъян. Хотя бы кредитование мед луысал умойгес-а, мар-а. А то басьтӥськод кредит, 18%, 18 процент кредит луэ. Хотя бы 5 процент луысал ке, или мар ли отын. Каньылгес адями луысал ужаны. Бадӟым куронъёс пуктэмын ке, кун ласянь юрттэт луоз, оскыто элькун кивалтӥсьёс. Европаысь кунъёс санкциос кутэм бере асьме гурт удысэз азинтон шоры учкон воштӥськиз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы тулыс бусы ужъёслы дасяськонъёс кутскизы. Гурт возёсъёс техниказэс тупато, эскеро, муэз узырмытӥсь суретъёс басьто, кидыс дасяло. Тужгес умой кидыс туэ вавожъёс дасязы, 90 процентэз вылӥ ӟечлыкен. Ёросысь вить предприятиос, со «Луч», «Гурт Октябрь», «Удмуртия», «Восход», «Мичурин» нимо гурт возёсъёс, ваньмозэс вылӥ ӟечлыко кидысэн кизёзы. Шугъяськонъёс кылдэмын одӥг возёсын гинэ: «Авангард» гурт возёсын кондиционной кидыссы воксё ӧвӧл. Камбарка палась эшшо кык переправаосты секытгес машинаосты лэзёзы. Табере Тарасово — Камбарка но Камбарка — Тарасово йӧвыжъёс вылтӥ 10 тоннаозь секталаем машинаен потыны луэ. Азьвылгес 6-7 тоннаозь гинэ лэземын вал. Талэсь азьло 10 тоннаозь секталаем машинаосты йӧвыж вылэ лэзьыны кутскизы Сарапул — Борок переправаын. Тулыспалэ ини Ижкарысь спорт данлыкъя музейын дышетскисьёс понна ГТО урокъёс ортчозы. Соосты татын тыршись ӧнерчиос дасялозы. Вераны кулэ, ГТО нормативъёсты шаерамы кылем арысен улӟытыны кутскизы. Совето Союз вакытэ предприятиосын, дышетсконниосын одно ик ГТО нормативъёсты сётӥзы. Отчы бызьылон, вылӥе тэтчан, куасэн нискылан, ыбылӥськон, велокросс пыртэмын вал. Нормативъёсты умой сётэм понна адямиосты зарни яке азвесь значокен пусйизы. Урокъёс улсын музейын ужасьёс дышетскисьёсты ГТО-лэн та историеныз, Ижкарын спортлэн азинскеменыз тодматозы. Нылпиослы но егитъёслы крезьгуро выль произведениос. Та проект борды туэ рос-прос элькунысьтымы крезьгурчиослэн огазеяськонзы басьтӥськиз. Асьмеос малпаськом поттыны сое нотаосын, крезьгуръя школаослы кузьманы, собере пичи концерт лэсьтыны, со выль, чылкак выль произведениос луозы отын. Со сборникъёсын, бичетъёсын. Сюлэмез бугыртӥсь кылбуръёс, кырӟанъёс, юморескаос. Удмурт кылбурчи но веросчи, Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез Галина Романова творческой ӝытэзлы дасяське. Радъяськоз со 1-тӥ тулыспалэ Удмурт йӧскалык театрын. Ужрад кык люкетэн луоз. Ӧтем куноос пӧлын Валентина Пудова, Геннадий Бекманов, Ольга Зорина. Концертын выль нимъёс чузъяськозы. Калыкез шулдыртыны гуртысь маскарчиос ӧтемын: Шарканысь Пётр Вахрушев, Бобья-Учиысь «Тугуко» калык театр. Со мынам огшоры ӝыт уз лу, кылбуръёсын гинэ уз лу со. Со мынам отын луозы кырӟанъёс, мынам кылбуръёсъя 40-лэсь трос кырӟанъёс кылдытъямын. Соин ӵош ик мынам сценкаосы, юморескаосы вань. И вот и соосыз ваньзэ огазеямын. «Курка, ӵӧж но мукетъёс». Кыкетӥез удмурт мультфильм дась. Со бордын Андрей Першин ужаз. Нош ик мон вылэ понозы ук ини. Тодады вайытом, «Зэмос удмурт веме» акци улсын потэм та кыкетӥез ини удмурт мультфильм. Нырысетӥеныз, «Лудкеч но эбек» ужен, учкисьёс тодматскизы ини миым толсуре. Удмурт мультфильмъёсты лэсьтон уж азьланьтӥське. Чакламъёсъя, 40-лэсь трос ужъёс быдэстэмын луозы. Али вераськон мынэ лэсьтэм мультфильмъёс «Мынам Удмуртие» телеканалын но кинотеатръёсын фильмъёс азьын возьматэмын луозы шуыса. Соку удмурт калыклэн валче лэсьтэм уженыз тросгес адямиос тодматскыны быгатозы. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тӥледыз тодматом ӝытазе котьку сямен 20 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.